Trece e sesion di deporte padilanti Cadochi ta cumpliendo cu su compromisonan di deporte. El a laga yen di noticia cla pa nos televidentenan, entre otro Division di Honor su playoff semifinal ta andando y tambe Lifida ta inicia cu su playoff semifinal fin di siman aki. Y pa promer biaha Mini Mini a tuma parti na campeonato di Lifida y nan tambe tin playoff. E dos teamnan di Solito RCA y a clasifica den Mini Mini y ta cla pa playoff semifinal di Lifida cu ta cuminsa djasabra awor. E tricolornan di Solito RCA ta clasifica cu dos team di Mini Mini, di Mini Baby, Lifida A y B. Den categoria di Mini Mini tin asina hopi mucha cu kier siña hunga futbol mester a forma dos team, uno ta hunga bou di e nomber Deportivo y e otro RCA mes y nan dos a train pa prepara pa nan promer wega di playoff semifinal djasabra awor. Ta pa e chikitonan tambe tin playoff aki durante campeonato bai tremendo nos tin cu lanta mai djasabra mai trempan loke mayornan ta custuma pero muchanan na herem na meta lanta e mayornan pa bin hunga dus ta yen di entusiasmo y ya e muchanan ta lanta cu smak pa bin hunga anto asina durante playoff tambe e lakanan mayornan ta coopera bon di di zowel di nos club y tambe otro clubnan tambe y e ta trece un ambiente familiar riba un djasabra mainta. E ta un otro tipo di ambiente pa e muchanan di mini mini no? Sí, claro, pasobra e veld ta bira un poco mas chikito, bala ta wòrdu adaptá na nan nan nivel y tambe bo ta haya hopi mas público ku un normalmente. Bo ta haya mayornan, famianan, tur ke wou muchanan hunga. Awor pa e Deportivo RCA, ta kuantu trainer, coaches tin pa traha ku e muchanan ei? Pasobra e no ta nada fácil, no? No. Wèl, kada team nos tin binti mucha. Dus di Deportivo nos tin binti y RCA tambe nos tin binti. Anto tur dos team tin dos coach, ke men total nos ta kuater coach ku ta rònt e trainingnan. Ku ta asina ta hasi posibel pa e muchanan por hunga futbòl. Hunga futbòl bon. Awor mi sa play-off, tur hende ke gana. Kon ta ku e teamnan, tantu Deportivo komo e otro parti di RCA? Wèl, ban pone asina ku bèrdat tur hende ke gana, pero ban pone asina mas tantu mayornan, muchanan ke gana, pero pa nos komo coach e punto prinsipal ta e muchanan por have fun riba vèlt. Nan por tin eksperensia di konosé deporte futbòl i tambe kiko ta e eksperensia di gana i pèrdè, no? Bo tin kuatro team ta bai play-off, no? Sí, kuater team ta bai play-off, si mi no ta herá ta Britania, Washington Nacional i Deportivo RCA i RCA. Realmente ta kasi mesun teamnan ku ta den division di honor. Sí, sí, praktikamente. Pero satisfecho kon e aña bai ku e muchanan pa promé biaha den un kampionato? Sí, wèl, si si mi por bisa ku mi ta kompará ku hopi otro añanan mi ta wak e adelanto hopi mas grandi den muchanan, e gana ta ei hopi mas i bo ta wak mayornan tambe ta kuminsá partisipá hopi mas i esei ta Pone nos keda contento paso nos tin un futuro den futbol caminda cu mayornan ta apoya nan yiunan. Y esey ta importante, mayornan mester apoya nan yiu, no? Si, claro, esey ta hopi importante. Y preguntanan semper ta bin dilanti, no? Si, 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 semper preguntanan ta bin despues, pero ya, e muchanan, muchanan semper ta demostra cu anan, anan ta gusta deporte anto. Si, nan ta, nan ta diverti cune. Y nos hunto cu nan. Y nos hunto cu nan. Ok. No, mira con e gaya hala atras pa tira su tiro liber. Nan ta prepara di yong caba. Y ta manera cu ta ayer a cuminsa cu conteo di Weganan Olimpico. Aruba Bank ta informa bo cu falta solamente 79 dia pa Rio y mundo henter ta di fiesta.